lansia Ibu Rohani Naomi alami dapat madirita makanya nakokom makita di bahasa rohani. Amin. Mari demaita sebuah nomor 240 ayat sada dapa ayat 5. Martang yang makita asini rohama di kamu dohot dame sia Tuhan debata amata dohot sia anak Yesus Kristus Tuhan day. Amin. Hatani debata nagadi ujahan di tengah-tengah ni pertanyaan nota di bagasan kosong. Jahal kami iman tersurat di Psalmen di Bidu 1:2 kamu kamaisan ayat 2 sahat rodi ayat siang somonoma di dokesi saya manupak maho alai jahuba ainunga lamor akan daulat parokai lam otikdo manusia akka naburjung makruha naso hasyaido dihataibi dohok denganna marbibir naladib jala marbua ruha nasida makkatai saya dikisir jahoba sudi bibir akka naladidi dohok akka dila najukat nama doh saya mau nang doh hami di bain dengan hami bibir nami doh matungani hami tunggi sema raja nami mida hamamaku nyakan madamo dohot mida adungnya kena kubus kehema amai ninna jahulah ape honok kumatua waka nama karuntosa nasitong do kahatan jahuna soman perak naum nilara di bagasan balanga bola itu hari kinabis hodo hari jahuna bangun tinggi nasida perlu sian hanak nasa sultan rodi saliling kilingna nape kosong kembalian akka parjadi di bahaya kanyu ni ajukaten mucolma manusia iman sahat damang dainan nakinahulungan di batasan Kristus Yesus Tuhan baik di guari do truku jamitaon ima ede siang si David
ede namari si hotangia mangido pangurpion sejahuba lako mengadupi akka pangalahu najak sian sudah dohot ragam-ragam ni hajahatun ijolma najupang di hati hai marhite panidangion ni Raja David dihajam cokot doho sitong dihajam cokot do dengan jujur jero terbuka babua nungan lamor akajolma na daulat marroha nungan lamor jolma na memang namar pangalaho na saleh bahkan didok lam otik jolma na buju marroha habilangan jolma ujui na memang na betul-betul na satia laho mangikutton na satahi doh mengirohani debatan jala di ida perpesan menido lam tuturok nado di ida ima perbibir naladit molo didok perbibir naladit ima orang yang berkata dengan bibir yang manis alai merdua roha berjabat maka tayo nang akan nuai kaberin ma akaman lotakai namani sungguh dia do roha pamalahuni alat perbibir naladit perbibir naladit ima jauh labok uli jala masyatabu bikin hatana HP nanaing mangodoto itu HP nanaing mangagodongan najol yang go sakat rohana HP holan nanaing manigai jala menghasut dengan najol mado ditahan ima jorbut mulo didok perbibir naladit dos rupani songon padohan hita halak patak jalanunga jujut tabigi padohani mulo didok rupani risi-risi hatani colma lamut-lamut hatani bi lapatanna marhite padohani yang go hatani colma manigor murah doi botol ala memang jok do disi jumpa kita hatani jolmai narisi-risi tupak kilalaman tupar punikia ai jok doi rupani mulo hatani hita jolma ada ndo perhatana tikos ada ndo perhatana tupol ada ndo situluk mata di horbo si patah mabigi rupani gabesai aloma manang sugama jara risi-risi ma turoh manang tu para binikian di alam nau bigisi alani ima hasomalani hita jolma songoni risi-risi jujur hatani jolma alai ahadu musia mulo didok rupani lamot-lamot hatani bi yang dan apalagi noto semudia dosa sitongna hatani bibo suihai dia mengkatai secara pribadi dobi aku boto hita rupani yang mengkatai boto kabi ahadu lapatanna mulo didok rupani lamot-lamot hatani bi mulo siang muluni hak Kristenon lapatan biku sasitongna sibo lisdo anggur biku ala sibolis do ibana berarti malodo sibolis mangela-ngela malodo sibolis
mabuat roha malodo si bolis mengkuda joma kata ingok majolo ela-elani si polisi rupani tujol mana parjoloi tu si hao manujol lang ujui rupani dan masih lapor dohata di si polisi ujui dari doktor rupani buat ma putik koma dan mati kamu imam lampu-lampu di hata di si polisi HP-na lahong mangila-ila dan mengujung maiti lapo begiong sahirana di apini jolmai rupani sahirana di beda dikira doho hari jolmai HP nama ngalo di mata nama ngalo sakka di batado sakka bolo songoni do husbi songon nadi baka satu rupani imangun ni jolma parbidi nabi alani ima dipanggil doa profesor menong asal gabe perhata nasitok kita gabe perhata na jujur kita gabe perhata na tigor kita rupanya maraduk pun selalu majolna nang lumubi maraduk pun nang debat lania didok di bagas satu pukul airadidu jakuba mangu bihita ora didok ai dikisir manang dijirak jakuba do perbibir nelepip jala najukat kulit yang bercakap besar apa di rohani najak alani ima kamang do takena nami mulo didok rupani dia kapadohan ajukut tabegi saya jumu loma nidila bibir asani dok hak ninna kita harapkan alani ai masai argado lahu mangari hata sidohon asa unang tubuh badan asa unang tubuh persoalan asa unang tubuh perselisihan ai marna puna do hata minna molo ridok pernah puna do hata lakotanna asing-asing bido pakuni sada-sada halak lahuna katai adong do parhata nagiring saya dong adong do jolma perhatian lagi adong do nang do jolma nama pemramit kan do na jolma ala itu adong do nang do jolma perhatian nabus itu atau ngani persoalan ala ini saya tengok mahkamah do terpidana pakuling doninna tosmiroha mono didok pakuling do tosmiroha sasitomna pamangan hasisiran nina musa lapatan ni nguna murah-murah lawan madok lumobi mapain hasisiran maradopo dengan najol alai tundab buah labok mahita makata labas mahita marroha samian mahita di bagasan todi nalapok nakahatan itu hata madok hata tai itu gabe songon nasiniraan nabui gabe mabuan halal tu lasmiroha nabui mabau jolma gabe saya terus marulupulu rohana todina asa ido di pasumulhon hatani di mata hitung-hitungan ni persorata di bagasan opason asa saya kapasiring ma perbibi nagadit alai saya tahawuluhum ma ima pakuling manang perhata nalabok
mabahin sonan rohani genep hala na bisa. Amin. Martanian kita mauliate madiho ali jakoba amin ala di pakulingi hatami hami asa saya teko mali Tuhan songon nasmiraan hatanami partodina lapok kami jelatok tolhu pasi di kami Tuhan para bibir naladi alai saya mangulu mahami lahu pajong-jong maka tahon hata nasibon hata natigong hata nalapok mapahan ganuk halak daw bigisa marlas miruhan marrahasuna mauliate madiho Tuhan saya urupi mahami saya persahalai mahami saya patau mahami asa khupar tunasa hatam tunasa lomoni Tuhan perbuin nami marhite hata nang marhite baru lawan nami pasu-pasu mahami Tuhan saya topot mahami diganuk arian minggu nami uju merdala uju martik uju ulau-ulau ikon serap doh ini ami Tuhan lehono umaku hahisaron tuakka dengan nami namar sah lumubima molo tungadong na terkapar alami sahib kopi Tuhan asirohan toktongma sai lehonom pangurupyong sai lehonom hamalumon sai diakar wasnuhurian ditongatongani parsahitongna gabetaruni di hamalumon sai alai Tuhan asina rohani ramoti masuki akkasi solo keluarga kami ianak pun nami digaluk ikanan nabi homa namang homa nama masuk homa nasai sumari satu nasa atau upasahat kami daging dohotot dinami holan di bagasan Tuhan Kristus Yesus para sirokai. Amin. Mari dehita sian buku nomor 470 ayat sada ditambah ayat 4 laos tapapuma pilihan.
Malay amanami nadi banwa gijang, saya pinar badia makwar, saya Roma harajon, saya sau malomoni ruham di banwa tomau, songon nadi banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hamuduan siapari, saya sama dosa nami, songon panesanami, di dosa di dongan namar dosa Tuhan. Unak kami togihot palucunan, palua mahami siapa ngaku, ay hodo na punaharaja, dohot aku kuhun, rodi hasan apun saliling nililina. Amin. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bataan, dohot parsaoran ni todi perbadia iman, nama dongani kamu salukna. Amin. Horasma hita salukna. Salam sehat.